Nyob zoo na kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tej zaum kuv tej phooj tej ywg cov niam tej txiv tej nkauj muam nraug nus sawv daws kuj noj qab nyob zoo yom. Ntawm no kuv Theej Xeem Faj yuav rov qab los tham xov xwm ua lag ua luam luam yeeb txhaum cai nyob rau peb teb chaws Nyab Laj na cov phooj cov ywg. Ntawm no kuv pom tau qhov xov xwm no tuaj no ntawm tỉnh Lào Cai thiab tỉnh Sơn La yom. Tus kuv tham ob tug no ob lub npe los ib yam li cov niam cov txiv cov phooj cov ywg ib yam li lawv tsev Hmoob Vwj tau pom no los kuj txhob tu siab yog vim nej ob tug neeg yeej mus nyob kev txhaum tiag lawv ces tau muab xov xwm ua ntu zus los ces kuv tau muab tham los qhia rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tej nkauj tej muam yawm yij dab laug niam laus niam hluas tej thiab tej nkauj tej muam tej kwv tij kwv npawg sawv daws na cov phooj cov ywg na. Ntawm no kuv tham qhov xov xwm no kuv yuav tham los rau ntawm tus tij laug Tsheej thiab tij laug Kawm xeem Hmoob Vwj nyob rau lub tỉnh Sơn La tau caij lub tsheb tuaj mus muag yeeb rau pem Lào Cai. Cov yeeb tes kuv yuav tsis tham pes tsawg npeev tes kuv yuav tsis tham yom. Tes lawv tau muab txhom coj los kawm na cov phooj ywg na. Lawv tuaj mus ua si rau pem Sapa Lào Cai ko lawv tau muab txhom kaw rau pem ko lawm. Tes kuv hais rau kuv tej phooj tej ywg tej niam tej txiv tej kwv tej tij tseem nyob lub teb chaws twg, peb yuav tsum tseg txoj kev ua lag ua luam ua luam yeeb nyob txhaum cai no, peb yuav tsum tseg na. Peb cov kwv tij nyob rau teb chaws Nyab Laj no, yog nej ua lag ua luam txhaum cai no tes kuj tau kev txom nyem no cov phooj ywg na. Thaum muaj nyiaj tes muaj muaj nyiaj, thaum tsis muaj nyiaj tes yeej tsis ua cas, tab sis yus ib hnub twg yus tau nyiaj tag zuj zus tes yus yeej yuav mus ua na yom. Yus yeej yuav mus ua lag ua luam rov qab mus ua qhov qub qhov yeeb qub ua li tes yuav mag txhom ib yam li ob tug tij laug no na. Ob tug tij laug no kuv kuj tsis paub zoo xyov nws nyob nram lub tỉnh Sơn La xwb, xyov nws nyob lub zos twg lub xav twg hiaj twg kuv kuj tsis paub yom. Tes lawv tsuas muab phua li no xwb tes kuv tsuas phua raws ib yam li lawv muab xov xwm hauv rau tub xeev xwm thiab tej khoo an lawv xwb. Tes kuv hais rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg muaj tub muaj ntxhais muaj niam muaj txiv cov xav xav mus ua lag ua luam ua luam yeeb li no mas txhob mus ua na. Nej ua tiag kuj txhaum tiag rau yus lub neej, ua tiag yus kuj tuag tiag na, nyiaj tsis muaj los peb lam mus khwv mus ua dag ua zog ib hnub tau 200 300 txheeb los peb lam yuav li ntawd mus ib lub hlis tau tsib rau caum lam yuav na cov phooj ywg. Ho nej yuav teev ib hnub tau plaub tsib puas caum mas nws kuj yog ib qho kev phom sij tshaj plaws rau ntawm peb ntu neej yom. Peb ua neej nyob tsis tuag ntxov los kuj yuav tuag lig, tab sis peb xav tias kom peb los laus yus pom yus me tub me nyuam, yus tej kwv tej tij tej me nyuam thiab yus tej tub leej xeeb leej xeeb ntxwv yus thiaj xav ua neej nyob. Ho ib sij huam xwb yus xav kom peb nplua nuj npaum no ib sij huam yus xav kom tuag los kuj tseg, ntxov tsis lig kuj yuav tuag no tes yus ua tes yus tuag tiag tiag na cov phooj ywg na. Peb ua tib neeg nyob yeej tsis muaj ib tug plis tau tawv yeej yuav tuag, tab sis tuag los tuag txoj kev laus thiab kev ncaj kev ncees tes tsis tshua tu siab no peb tsev neeg Hmoob yom. Ho yog cov mus ib yam li ob tug tij laug Kawm thiab tij laug Tsheej no, ob tug tau mus ua lag ua luam txhaum cai li no tau tuag li no tes peb Hmoob mas hais tiag tiag na mus nyob kev txhaum no yeej tsis dim na yom. Kuv twb yav tag los kuv twb tau hais tias ntawm peb tej zej zos no twb muaj ntau tus mus nyob kev txhaum yom, twb yeej dim tsis tau los li lawm. Cov 20, 30 xyoo xwb, tus coo thoo xwb ne tsis muaj ib tug yuav dim los li na, ib ob npeev heroin na. Es hais rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws tias ua neej nyob tes leej twg kuj xav kom muaj nyiaj, tab sis vim txoj hmoo tsis muaj lawm ces yus lam ua liaj ua teb ua dag ua zog pab yus lub neej ib hnub kam ib hnub xwb. Ho yam li nej yuav xav tias, o, peb mas xav kom muaj nyiaj kiag, hmo no kaj ntug mas npaum no pua, npaum no kaj ntug npaum no tim mas qhov no mas leej twg yeej xav na cov phooj ywg na, tab sis mas ua li ko tes nws tau kiag yus tus kheej xwb, ho poj niam me nyuam tes quaj ntsuag txiv txoj kev nyob hauv vaj hauv tsev na, thaum yus mus nyob kev txhaum na. Ho thiab kuv hais rau cov txiv neej na, peb cov txiv neej tes peb xav tias muaj poj niam me nyuam lawm rau rau siab mus ua lag ua luam ua yeeb nees lub tej los rau es kom poj niam me nyuam nplua nplua nuj no na. Nej kuv muab tham piv txwv ib yam li ntawm peb tej zej zog no, peb teb chaws Mws Nyem no, kuv pom ib nrab poj niam tes thaum tus txiv mus ua laj ua luam no mas nws tus txiv tau tau nyiaj mas nws mas luag ntxhi niam ib hnub hnub mas koj txiv koj txiv no, tab sis hnub twg tus txiv mus nyob kiag tuj tes nws mus tham yus tej niag kwv tij kwv npawg es los yus ua laj ua luam ko ib tsev tsev lub pw ib txag txag tes, Tsis muaj twg hais tau li na cov phooj ywg na. Tsis muaj twg hais tau li tes yus tes cia dawb tuag lawv tes tham hluas nraug ua nroo ua ntws puv zej puv zog tsis ntshai leej twg tuag li lauj. Thaum ntawd nws nyob tsev nws muaj muaj nyiaj tes nws tseem muab yus cov nyiaj coj mus ntiav hluas nraug tuaj nrog nws pw huv thiab na cov phooj ywg. Yog kuv hais li cov poj niam hnov no los txhob tu siab na, kuv yeej pom kiag ntawm kuv qhov muag peb lub zej lub zos no na cov phooj ywg na. Tes ua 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 tes yus tus kwv los yeej los tsis tau, tus tij laug yeej los tsis tau lawm tes thaum ntawd tes kuv koog tes kwv tij muab yus nrauj na, kwv tij muab nrauj tes yus ua poj laib poj tso rau ub rau no na cov phooj ywg na. Tam sim no peb lub neej Hmoob no, thaum yus ua nyiaj es yus tsis mus nyob kev txhaum mas yus poj niam mas niam koj txiv niam tus hlub has nim tsis so rau yus, tab sis thaum twg yus nyob kev txhaum lawm tes nws yeej tsis quav ntsej yus tej me tub me nyuam, ho nws yeej tsis quav ntsej yus kwv yus tij, kwv tij hais los hais tsis tau li na. Kwv tij hais los tias nej tus neeg neeg tuag a, kuv tsis paub nej tus muaj ib tug kwv los tus tij a, nws yog Hmoob tuag los yog li cas nej heev nej tsis mus hais tom tuag av mus hu kho av tuaj mas no rau yus thiab. Tes thaum ntawd tes yus npau taws tes yus muab cem ob peb los tes tau sib cav sib ceg, tus poj niam ko nrog kwv nrog tij sib ceg puv zej puv zos tag tsis ntshai tus kwv tus tij twg li lawm na. Ho tej zaum tej tus neej tsa tes lawv tua ntsoom yus, kwv tij tes lawv kuj pab me ntsis yus, ho lawv tsis tua ntsoom tes lawv tias, nej tus neeg twb yeej mus nyob kev txhaum los mas tas neeg tuag los peb tus ntxhais txawm tham los yeej tsis ua cas li. Lawv tsis hais li thiab na ib co na na. Peb cov Hmoob mas tus hais li cas kuj muaj na, tab sis no nyias txawj txawj nyias ntse ntse nyias tes ib tug tsis mloog ib tug hais lawm tes nyias pheev nyias pab nyias pheev na cov phooj ywg na. Mas kuv muab hais rau peb cov txiv neej, peb ua laj ua luam los peb txhob ruam ruam thiab. Peb ua kom txaus noj xwb txaus nyob xwb, tsuav txaus yus yoom xwb yom. Kuab ntsoom mas yog yus cov me nyuam xwb na cov phooj ywg na. Ho tus poj niam hnub twg koj ploj ntais twg koj nyob tsev tuaj kiag lawm tes yus puab lawm tes lawv luag ntxhi mus rau lwm tus xwb na, lawv tsis quav ntsej yus lub vaj lub tsev, ho lawv tsis quav ntsej yus tus kheej li na. Lawv twb tsis tuaj xauj yus na tsev tuaj na cov phooj ywg. Nej kwv mus ua laj ua luam tiag mas, peb cov Hmoob cov txiv neej yuav kawg tuag tag na cov poj niam mas, ib pab pab hu yawg laib poj laib tuaj nrog yus pw hi hi ha ha rau ub rau no, muab yus tej tsheb nqa ua ncho paj lug rau ub rau no. Tam sim no cov poj niam txawj laiv tsheb kawg thiab mas nws laiv tsheb thauj hluas nraug xwb na, twb tsis yog hluas nraug thauj nws na tam sim no na cov phooj ywg na. Nws tsim ntiav nyiag hu rau tsheb rau lawv huv huv na. Kuv pom li no mas kuv twb tu siab txaus lauj, kuv pom ib co ntawm peb zos no ua no kuv twb tu siab txaus na. Ua ua tes nws cia tsis nyob nws lub vaj lub tsev no, nws cia khiav nws lawm ua kab huam li ho nws nqa yus ib pob pob nyiaj tim tim lab lab lawm li ho cov phooj ywg os. Nej cov ua nyiaj ua laj ua luam nto tim nto lab ib yam li cov kuv pom tag los no thiab ob tug kuv hais nyob rau tim Xeev Las no mas, ntshe poj niam yuav muab nyiaj txiag nqa mus rau hluas noj tag tim tim lab lab lawm xwb mas poj niam muab coj pub hluas nraug tag xwb na cov phooj ywg na. Yog kuv hais li los cov poj niam txhob tu siab rau kuv, kuv yeej pom kiag li lawm, muaj tus puav yeej ua li tiag tiag. Mas kwv tij hais tsis tau li na cov phooj ywg na, es kuv tsuas tham no rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, muaj kev tu siab rau peb cov txiv neej tshaj plaws yom. Cov txiv neej tes siab loj loj tes xav tias ua kom tau tau nyiaj no los noj los khwv ua lub cuab lub yig tau poj niam me nyuam noj no, tab sis yus cov me nyuam tes yeej tsis hais, lawv yeej hlub hlub yus tiag, yus mus nyob kev txhaum tes lawv yeej quaj ua nroo ua ntws tos yus ib hnub hnub dhau ib hmo tsis pom yus txiv los yom. Ho ib yam li tus niam tes thaum yus nyob kiag tes nws lam ua txuj quaj ib ob nyuag qhov muag li ploog tseg ntawd, kwv tij hais tias niam quaj ntsuj ntshiv, tab sis dhau kiag qhov ntawd tod tes muab yus tej nyiaj coj mus noj qab noj qaub tom tej kiab mas ib pob pob tsis quav ntsej yus li na cov phooj ywg na. Mas nws twb tsis pub yus cov me nyuam thiab na, kuv hais no nej na na, nws twb tsis pub yus cov me nyuam yoom thiab os, nws muab coj mus zais kiag tuag nthi rau nws lub siab mas nws tsis pub yus cov nyuam yoom mas yus cov nyuam ces mus ua dag ua zog, quaj kua muag sib lug rau ub rau no tos yus txiv, tab sis tsis pom yus txiv tawm los li na. Mas kuv pom tej no mas nyuaj siab tag nrho rau peb cov txiv neej yom. Ces kuv hais rau peb cov txiv neej tias tsis hais kuv cov Hmoob twg, tshuav nyob peb cov yog Hmoob nyob thaum plaws lub qab ntuj lub khwb no, leej twg pom kuv qhov video no lawm es qhov twg zoo yuav los los khaws coj mus yuav, tsis zoo yuav no tso tseg. Tab sis kuv yeej hais qhov tiag tias sawv daws yuav tsum txhob mus muab tej niag yeeb nyob coj los ua ua tsis hais lub teb chaws twg. Thaum ntej mas tsuas hnov tias lub lwm lub teb chaws tias ua tsis ceev li peb teb chaws Nyab Laj, tab sis nim no los kuj ua ceev zuj zus lawm, ib yam li tej phooj tej ywg nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws twg, teb chaws Amelikas, teb chaws Suav, qhov chaw qhov chaw los pom cov txhaum lawm tes luag yeej muab coj los kaw lim xwb, yeej tsis tso thiab. Ces kuv tsuas tham li no, xaus li no, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, qhov twg zoo yuav los yuav, tsis zoo yuav los muab tso nrog huab nrog cua mus lawm xwb es txhob muab khaws yuav cov nruab siab thiab. Txhob tias kuv tham li no no ho ib tug ho tias ub yog tham no tsis hum peb no es nej ho comment tuaj cem kuv thiab, nej ho ua qhov video tuaj cem kuv thiab, ua li mas nws kuj tsis yog na cov phooj ywg na. Peb tham hauv YouTube no xwb tsuas tham los kiag laug lub nroog hmo xwb. Kuv pom txhia nyiaj txhia tus tes tej zaum twb sib ceg los rau tej YouTube no ua ntu zus los tau ob peb lub xyoo no thiab tab sis kuv tias txawm nej ua cas los kuv tsis quav ntsej nej na cov phooj ywg na, quav ntsej nej kuv tsuas tham rau hauv kuv lub xwb, kuv yuav tsis tham thuam leej twg. Ces sawv daws ho tham kawg li no es foom koob rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij kwv npawg muam phauj yawg laus niam laus niam hluas tej yuav yij dab laug sawv daws noj qab nyob zoo na, es kaj ntug tag kis peb mam rov sib ntsib dua na tej phooj tej ywg na.